Xefe Departamentu Banco de Sangue husu sidadaun hotu atu kontribui hodi halo doasaun raan. Xefe Departamentu Banco de Sangue Hospital Nasionál Guido Valadares, Cláudio Júlio Quintão, hatete, daudaun ne'e iha Banco de Sangue estok raan menus. Tanba ne'e, Cláudio husu sidadaun hotu atu labele ta'uk hodi kontribui ba doasaun raan, nune'e bele tulun pasiente sira ne'ebé presiza raan. Ita hakarak husu ba komunidade hotu, liuliu ema hirak ne'ebé, ita populasaun hirak ne'ebé maka iha ne'e, iha Timor laran tomak, tanba ema dala barak ta'uk dehan atu hasai, bá hasai raan. Ida-ne'e ema ta'uk dehan ta'uk, maioria sira ta'uk. Maibé ami nafatin halo sosializasaun, halo servisu hamutuk Cruz Vermelha, ami halo sosializasaun iha área tomak, só ke agora ita sei sirkula hela de'it iha Dili, tanba barak mak konsentra hamutuk iha Dili. Ida-ne'e maka saida, ema seidauk iha koñesimentu kle'an ba kona-ba ida-ne'e. Maibé ami hakarak hato'o de'it ba sira katak, liuhusi ita-boot sira-nia raan ne'e ita bele salva ema seluk nia vida. Ita halo karidade boot, ita fahe ita-nia domin liuhusi ita fó raan ba pasiente sira. Xefe Departamentu Banco de Sangue ne'e esplika, daudaun ne'e estok raan menus, tanba iha fulan Dezembru tinan kotuk la iha ema husi instituisaun ruma mak kontribui hodi halo doasaun raan. Estok raan agora daudaun ita bele dehan menus, tanba durante iha fulan Dezembru mai to'o agora, seidauk iha instituisaun balun ne'ebé hakarak donor. I foin daudauk iha Dezembru iha duni, maibé sira estudante na'in 11 ne'e mak halo hela doasaun raan. Ne'ebé agora daudaun ita enfrenta hela estok raan menus iha Banco de Sangue agora. Aleinde ne'e, Banco de Sangue mós enfrenta problema kona-ba konsumáveis hanesan plástiku ne'ebé atu tau raan estok la iha. Celina Lopes, Dilma Suzeti, GMN.